Nah, untuk akhlak itu perlu dan sangat perlu. Jadi karena itu bungasilah akhlak. Bungasi. Karena akhlak itulah yang menjadi bekal jawaban hidup kita. Sebenar-benar diri kita adalah roh. Sebenar-benar manusia adalah roh. Sedangkan jasad ini hanyalah tunggangan, kendaraan, alat. Pakailah tunggangan ini untuk menuju Allah. Sebenar-benar kita bukan ini. Ini lain kita. Ini alatnya kita. Yang sebenar-benar kita, roh kita. Tangan kita setrok, kita masih ada, yaitu roh, rasa. Batis kita setrok, kita tetap ada. Hah? Mata kita buta, kita masih ada. Cuma alat kada berfungsi lagi. Sebenar-benar kita roh, bukan jasad. Gunakanlah jasad ini selama bisa. Kalau takbir memerlukan mengangkat tangan, gunakan angkat tangan. Kita menginginkan mengangkat tangan, gunakan tangan. Allahu Akbar. Baca Fatihah karena Tuhan meminta dengan alat ini kita ngomong. Sebenar-benar kita adalah roh. Nah, indah dan bungasnya roh dengan akhlak, bukan dengan yang lain. Kalau membungasi muha aja, kada salah. Tapi apa artinya bungas kendaraan amun urang nang menunggangnya kada bungas? Bungasi kendaraan, urangnya kurisaan. Bahkan seandainya memilih, biar aja kendaraan berodot-berodot, asal urangnya penampilan. Nah, kan gitu. Asal urangnya bungas. Hah? Ya? Ya kan? Nah, kita tepaling, kita membungasi kendaraan, kada ingat lawan diri yang sebenarnya. Hah? Semua alat. Semua adalah tunggangan. Tujuan kita dengan tunggangan ini menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Allahu Akbar. Kita tunggang, kita jalanakan tunggangan. Allah, begaraklah tunggangan. Rukuk begarak tunggangan. Sujud begarak tunggangan. Kemana nih, kemana? Hati kita, diri kita memandang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, nang manggarakakan ini Allah, nang mandiamakan ini Allah, nang marukukakan ini Allah, nang mansujudkan ini Allah. Hati kita, diri kita yang memandang bahwa kita gunakan tunggangan tujuannya kepada Allah. Hilang tunggangan tidak masalah selama terwujud sudah cita-cita. Kada apa-apa. Hancur batang tubuh, mati dan tak berguna lagi. Misalnya, habis, kada apa-apa. Asal hati kita, diri kita yang sebenarnya sudah ketemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu. Ya kan? Bujuran bedapat, bujuran betamu. Arti betamu di sini, ingat. Arti betamu di sini memandang. Mun sudah pangantin sampai kau dah bibiniannya, apa lagi mikirakan kendaraan, suruh bulik aja lagi. Kendaraan tu sudah, yang penting ini bini nang tutu ini kendaraan hanyar. Jasad hancur, biar. Asal roh kita ketemu dengan orang yang kita tuju. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Kita kadang-kadang terlena dan menganggap diri kita itu kita, jasad ini. Akhirnya kita, wah, muha dibungasi, gulu dibungasi, susu digonoli, burit anu didampami, anu awak dikurusi, dengan segala macam. Menurut kita itulah kita. Sebenarnya nang kita bukan itu. Itu hanya tunggangan kita menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awak kita ini adalah tunggangan kita, berarti nang penting sehat, bukan bungas. Sehat. Asal sehat ja awak nih, terus jalan kendaraan. Nang penting kan kendaraan tuh bagus, artinya jalan. Mun awak sehat nyaman, mun bungas saja tapi garing. Kaya apa handak sembahyang, kaya apa handak beibadat, kaya apa handak bejikir, garing. Amunnya sembahyang dua rakaat salam, mbah tu handak berdiri dua rakaat berikutnya rabah, nya garing. Nah, jadi mun muha kita nih lah kada bungas kada apa-apa, nang penting tunggangan kita nih sehat. Wah, rukuk kawa, itidal kawa, dua rakaat salam, dua rakaat salam, dua rakaat salam. Gagah aja tunggangan, senang kita. Daripada nang pina bungas tunggangan tapi ya pina stroke, pina gigilaan, pina garing. Nah, muha kita bukan ini. Roh kitalah diri kita. Kebungasan kita andaknya di dalam akhlak dan budi pekerti. Nanti muha yang ini hilang, nanti diganti oleh Allah dengan roh yang hakiki. Itu yang kena hidup di negeri akhirat. Dengan bungasnya muha, itu bungasnya akhlak. Siapa bungas akhlak, bungas muhanya. Siapa kada bungas akhlak, kada bungas muhanya. Nah, baapa jua behimat-himat manu muha? Salahlah kada, tapi kenapa behimat-himat? Kada sawat nih baakhlak nih nah. Masya Allah. Ayam hilang, udah direlaakan aja. Mudahan inya beberkat memakan ayam unda. Jarang nang kaitu. Nang banyak tu nah, ya Allah, doa Said nang dipakai nah. Bilanya maling tu jauh, ya Allah, timpasakan. Bilanya parak, lukupakan. Umai. Ya Allah. Bunuh macam-macam, muak darah, mati tebirangkang. Aduh, takun urang, apa hilang? Anak ayam. Sikung jua pulang. Jadi masalah tu dari awal bila hati, nah itu pang dah. Marasa memiliki, tumbur am sudah bila kehilangan. Mun merasa yakin aja nih kena suatu saat akan diambil ampunnya, datang di mana tumbur lah, kada takajut eh. Sandal pian hilang, eh sudah sampai jamnya sidin. Ham, tapi repot. Repot tu lain hati, repot tu burit. Kantut, kantut tu ngarannya repot. Biar aja burit repot-repot, asal hati aja jangan repot. Ini bebinian-bebinian nih, ya Allah, bah kada kegampangan, bujur jua pang secara johir, meniananakan 9 bulan. Manggaduh beberapa tahun, dewasa anak kada lawas meninggal. Ayo, amun sadar aja bahwa ngaran ini barang urang, suatu saat pasti diambil urang. Nang sakitnya tu kada ingat. Nah, ini pang kada ingat. Sampai Tuhan ditantangnya. Tuhan, urang bapikir Tuhan ai. Jangan nang diambil nang tuha-tuha. Ya, hanyar nah manggaduh, hanyar memelihara, pian ambil. Jaka musyawarah kah lawan ulun dulu. Bisa banar menyusun doa. Tapi Tuhan kada dangari, bungulan ja Tuhan. Nang ngaran unda ampunnya, terserah unda. Nak maambil bebila. Untung jua diinjami, bungul ai ja Tuhan. Jaka kada injami lalu pang. Nah, jadi untuk akhlak ini harus ditempa, harus dimiliki. Untuk memiliki akhlak, ilmunya tauhid. Untuk sempurna akhlak, amalannya tafakur, merenung, merenung, dan melatih untuk ingat dan suka terhadap kisah Allah. Jadi nang dipikirakan nih kisah Allah, kebaikan Allah, kisah Allah, kebaikan Allah, bapikir, bapikir sambil ambil bukti Allah tu dasar baikan, Allah tu dasar kisahakan. Telatih, tebiasa, atau bapikir ini ampun sidin, kena diambil sidin, ini ampun sidin, tu banyaknya lati kekawanan unda, banyaknya ini, banyaknya itu, ara diambili sidin, terserah sidin ai, an kada kawa ai nang ngaran, banyak bapikir kaitu, jadi darah daging, jadi munnya kena sandal hilang, senyum ja lagi, makasih Tuhan ai, untung jua pian injami, sampai tumitnya beluang, hanyar pian ambil, makasih ya Allah. Hah, tenangnya hidup. Nah, maka dari karena itu, coba jangan sampai kita itu kada dapat akhlak. Duduk di rumah, baamal, beribadat. Tafakur sambil membaca zikir kah, salawat kah. Oke, kisah Allah aja nang diangkat. Jangan mikirakan apa-apa, jangan. Nang dikisahakan di utak nih Allah dan kebaikannya, Allah tu baikan. Seberataan ampun sidin, kadada ampun siapa-siapa, sidin minjami ja. Nah, nih sidin jadi mendatangakan ini mengisahkan sidin tu baikan, sidin tu urang sugih. Itu aja nang diingatakan di dalam mana? Dalam tafakur. Sambil baca la ilaha illallah, la ilaha illallah kah, sallallahu ala Muhammad kah, sambil sembahyang sunat kah, apakah. Nah, kena telatih sampai berikit akhlak. Doakan mudah-mudahan kita seberataan selamat dunia dan akhirat. Yalah. Nih, insya Allah. Makan ini janji Tuhan. Nang selamat di akhirat tu man atallaha biqalbin, nang datang lawan Tuhan tu Dirinya yang sebenarnya bagus dan sempurna, yaitu hati. Adapun jasad itu tunggangan yang hancur. Kadada Tuhan baucap nang selamat itu nang jasadnya bungas, dada. Nang jasadnya kuat, dada. Itu hancur sudah. Kada apa-apa jua tunggangan hancur, nang penting badapat lawan urangnya. Nah, وكتب ابن المقفع إلى صديق له يسأله العفو عن بعض إخوانه، فلان هارب من زلته إلى عفوك لاذ منك بك. Nah, telah menulis surat Muqaffi' kepada kawannya untuk memintakan ampun kesalahan saudara-saudaranya. Dan ucapannya ialah seorang laki-laki lari meninggalkan kesalahannya menuju kepada maafmu. Dia bersandar kepada maafmu dengan pertolonganmu. Nah, artinya tolong ampuni kawan ulun karena Engkau Maha Pengampun. Minta. واعلم أنه لن يزداد الذنب عظما إلا ازداد العفو فضلا. Seberapa besar dosa, segonol itu lebih lagi maaf. Itu. Seberapa aja gonol kesalahan, tambahi lagi maaf. Artinya kita hidup berusaha untuk fokus memandang, fokus, fokus tuh, apa tuh fokus tuh? Kada ke lain leh, memandang hanya aku nang salah. Itu aja. Agar kita mampu kada melibatkan orang lain dan insya Allah mampu memaafkan orang lain. Asal bulat hati kita, fokus hati kita, nang salah tu aku. Nang salah tu aku. Sandal hilang, aku jua nang salah, mun maling kada salah. Kenapa gerang aku jua maandak mambarang? Habis maling maambil. Nah, aku nang salah. Jadi kada sawat memandang salah maling tu nah, kada sawat. Jadi memaafakan, bahkan saat maling meminta maaf, maafakan unda aja maling, nyawa kada perlu minta maaf, unda nang salah, unda nang minta maaf lawan nyawa, han ni tabalik pulang. Ni wali nang manakah ni sikung nang ini? Urang datang minta maaf, inya nang minta maaf lawan maling. Minta rela ling lah ya. Hah? Kenapa? Gara-gara unda salah, nyawa timbul salah. Nyawa salah tu gara-gara unda, unda berarti nang salah, kada nyawa. Han kaitu urang bahari. Jadi kada kawa memaafkan dan melupakan kesalahan orang sebelum kita membuang sifat yang suka di awak kita, mengucik-ngucik kemaluan urang. Mun masih katuju memender aib urang, masih katuju mengangkat aib orang, masih katuju mempermasalahkan aib orang, susah kita menyetop. Kalau sudah memaafkan kan menyetop. Kalau sudah memaafkan artinya tutup dah lembaran, ya kalo. Amun suka mengesahkan, babila memaafakan? Kada kawa. Lajari ja maafakan lama, kada kawa. Kanapa? Ya karena suka. Suka bekesah lagi, suka memanjangkan kesah lagi. Jadi ngalih. Amun orang ni dari awalnya memang kada kawa membicarakan aib orang, kada suka membicarakan aib orang, dan menganggap aib orang itu kadada, malah gara-gara inya jadinya urang itu jadi salah, urang datang minta maaf, malah inya nang meminta maaf lawan orang itu. Malah inya nang minta rela lawan urang itu. Kenapa? Lain nyawa nang salah, inya unda, inya kada sempat melihat urang salah. Bahkan inya kada suka jadinya memender urang nang salah. Nang suka inya, inya nang salah. Inya nang badosa. Nah, ini pun awal akhlak yang harus kita miliki. Dan itu kada kawa mun kada tapakur, kada kawa mun kada maamalakan ilmu. Maamalakan ilmu, ilmu tapakur maksudnya, merenung. Semenyaan nang datang nang ini kepada unda. Unda nang ini didatangkan Tuhan bala dan musibah. Tuhan nang mendatangakan, maling kadada kesah, ini kadada kesah. Semenyaan nang mendatangakan itu Allah. Ke mana? Ka unda. Berarti Allah datangkan bala, Allah datangkan hukuman. Allah mendatangkan hukuman berarti unda salah, Allah bujur. Titik. Lalu kada taitihi nang lain. Lalu ai datang urang meminta maaf, takipik-kipik jua. Bapa nyawa datang minta maaf lawan unda, unda nang minta maaf lawan nyawa. Nah, nang kaya itu tah. Nang kaya itu tuh akhlak. Nah, untuk itu kan tapakur, tauhid. Ya Allah. Unda nak ai nang kada melajari nyawa bakti lawan kuitan, habis nyawa jadi kada bakti. Unda nang salah, unda nang minta rela lawan nyawa. Han, ini kada tapaling. Minta maaf. Lawan abah nah. Cium tangan abah. Bolak-balik fotokopi. Hormati abah. Abah bilanya ikam kada menghormati, durhaka dunia akhirat ikam celaka. Cium tangan abah, burit abah cium jua. Kada pernah memandang diri itu salah. Kada pernah. Yang ada di benaknya anaknya nang salah. Dan suka mengangkat-angkat kesalahan. Namun yang sebenarnya, fokuskanlah pandangan kepada kesalahan diri, dan kesalahan diri inilah jadi sabab kesalahan orang lain. Maka dari karena itu, habis sembahyang subuh, kita berusaha untuk selalu, bahkan indah kada handak, indah kada ingat, indah kada maamalakan doa, "Allahummaghfir li ummati." Kenapa? Orang berdosa ini gara-gara seorang. Kada gara-gara urang, kada. Sorang ampun gara-gara. Jadi urang badosa. Urang manyambati gara-gara sorang. Urang menghina gara-gara sorang. Ya Allah, ampuni umat Nabi Muhammad. Kenapa jadi mendoakan? Bahkan jadi wajib hukumnya mendoakan urang tadi. Karena merasa sorang ampun gara-gara. Sorang ampun asal kisah. Ini akhlak. Ini kebungasan orang itu. Kena di akhirat bungas akhlaknya itu terlihat aslinya di negeri akhirat. Paham nggak? Jelas kah? Nah, aku berpesan sebuting aja. Mari kita mencoba untuk fokus kepada kesalahan kita. Fokus. Jangan tehirit, nah, itu aja bahasanya. Jangan tehirit, taumpat timbul mengesahakan aib urang. Jangan tehirit, artinya jangan tehirit tuh tecengangi aib urang, tapi jangan tehirit mintu. Telihati aib urang, jangan tehirit. Hirit ke diri, apa artinya? Unda jadi melihat aib orang, ini aib unda. Unda melihat aib orang, ini aib unda. Kenapa? Urang tu caramin. Tentunya nang unda lihat ini lain aib inya, aib unda. Kada lalu unda nih, nang kaya ini bisi akhlak. Hah? Malahong, melihat gawian lahong, aib lahong kan? Lalu ai, datang di mana nini aib unda jar, malahong ja kada suah. Aib unda lah nini, nyawa hari-hari malahongakan hati ke lain dari Allah tu apa habar? Nyawa mencabangakan hati ke lain dari Allah tu apa habar? Setiakah nyawa lawan Allah? Nah, itu Tuhan menyinggung, nyawa ni lahong jua jar Tuhan. Lahong apa? Lahong hati. Nah, menjual hati. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kenapa jadi adzan di masjid? Handak duit. Handak duit. Apa bedanya lawan lahong? Lahong tadi menyerahakan diri sagan apa? Handak duit jua. Ada seorang ajan, handak duit jua. Apa bedanya? Bedanya lawan lahong di mana? Nah, jadi pang tetamu lahong. Oh, lahong jua unda. Nah, tapi kada nang betutui pang lahongnya. Allah. Jangan kau berharap orang jahat jauh dari dirimu. Jangan kau berharap, berpikir orang jahat jauh dari dirimu. Pikirkanlah, usahakanlah, buang akhlak jahatmu, niscaya tidak ada orang jahat dekat denganmu. Kada usah mikirakan orang jahat bejauh dari kita. Kitanya aja jangan ada bisi akhlak jahat. Kada mau tedundum. Kada mau bisa. Nah, jadi mun pina tedundum-dundum, lihati ni aib unda. Itu aja sudah. Asa kada madahin aja. Kada habis pikir penderan guru judi itu unda bingung ya. Nah, iya nyawa bungul. Jadi pang belajar supaya kita ini merasa bahwa ini aib kita, bukan aib orang. Nah, ya nang lalu orang bahari masuk ujlah, masuk khalwat. Kenapa? Melatih hati yang seperti ini agar fokus. Nah, tasbih di tangan, sallallahu alaihi, sambil berpikir bahwa ini aib unda, ini kesalahan unda, ini kekurangan unda, unda harus memperbaikinya. Dengan cara apa? Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Meminta ampun bukan menggibah, meminta ampun bukan bekesah-kesah. Meminta ampun bukan menyambat-nyambat lawan orang. Maka bila melihat aib orang, lo astagfirullah, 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 astagfirullah. Hah? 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 Ya kah? Bila melihat Nur Muhammad dah model jahat, kadanya Nur Muhammad pang nang jahat, sorang bungul ai nang jahat. Sidin tu caramin. Bila kita melihat jahat, berarti itu jahat sorang, hanya jahat Nur Muhammad pang. Jelas kah? Paham kah? Nah. Seandainya, beandai-andai, Ya kah? Aku nih lah istirahat pengajian. Misalnya, ini misal. Apa? Sagan menahapi akhlak dan hati. Guna aku satu menghadap Ilahi, dua menghadap makhluk. Kan kaya itu tah. Artinya kada mati begaul, ya lah. Nah, kalau kada digonoli memori card, kaya apa menghadapi makhluk? Nah, di antara akhlak yang harus misal ditanamkan, kaya apakah urang itu salah sorang. Nah, itu jadi ngalih kamu kada behimat. Nah, kaya apa ya? Hilang sandal, salah unda. Hilang berlian. Pikir. Salah maling jua guru aja. Nah, artinya belum lulus lagi. Belum lulus. Mun hilang sandal, sandal gapit, lubangnya betumit. Tumitnya belubang bah. Oh, kurang lebih aja. Salah unda. Kadada nang baharaga jua sandal gapitnya. Takana berlian sacangkir. Hilang. Jadi jar nang bini, salah pian jua ka ai. Bongol ni nah, jar. Kajut takajut bini, dikira laki ni sampai sudah. Baakhlak mulia, sekalinya lagi maantara. Nah. Ayo. Makan. Nah, makan. Mbah tu setengah jalan simpan ai di dalam tutudung. Sekalinya bulik, ada ke haur, buka, habis. Kadada nang bapikir, saitu rezeki unda sudah ai, kada apa-apa jua. Kadada, malah manyap. Maling siapa ni nih? Nang nasiku di sini tadi mana manyap? Ulun, abahnya ai. Ulun talihat ulun pian tadi kaluar. Ulun kira ampih. Jadi ulun maambil berkat ai ulun pian. Urang batakun lo bungul ai. Jangan hantup ya hantup. Nasi tu sudah habis bamamai iya. Darah naik. Kucing jangan. Unda ja kucing kada dapat lalu nasi, kada bamamai. Ini separuh makan, separuhnya diambil bini, bamamai. Tapintar unda ja kucing badan. Unda ni ja kucing nah menunggu dengan sabar nah. Mun kada lakinya, bininya nang membari, walau tutulangan. Kada jua sekalinya. Nasib kucing di rumah urang engken. Jakanya iblis tu, nasib iblis di rumah urang nang babacaan bismillah tarus. Kurus karing iblisnya tu kasihan. Kanapa? Handak makan babismillah urangnya, handak minum babismillah, jadi iblis kada kawa makan. Ada ni kucing sama nasib lawan iblis kasihan. Kurus karing. Unda ja kucing berani ai, kada jua unda nyangit. Paling isuk pulang dah maharap kalau pina dibari. Ini saparuh makan kada dapat bamamai. Pintar unda ja kucing. Unda ni kadada tital nang apa. Inya nah titalnya panjang banar, unda ja kada ingat lawan titalnya ja kucing. Nah. Tapintar kucing ya apa habar? Sampai dibisai kucing nah, diulit-ulitinya di batis. Bungul kucing nih, jar kucing maulang mamainya. Kaya apa ini panyangitannya? Akhlak kada. Akhlak. Coba jaka baakhlak. Rezekiku saitu. Manya, apa, siapa mahabisakan nasiku nih? Ulun. Kada papa. Minta rela aku, tu bakas aku beludah. Kada papa, nya nang bini, ludah pian itu berkat, ludah atas, ludah bawah, dua-duanya berkat. Nang bini pintar jua menjawab. Tuh, udah ulun anu ludah bawah, ludah atas pulang. Lemu dampam pipi ulun. Ini anu bininya tapintar jua sedikit lah. Nah, ya kan? Akhlak ikam akhlak bujuran, Pak. Maka pertama-tamalah aku kalau bisa kada usah dielang-elangi, kita berdapatan di majlis sini ja nah. Maka ini nah, kita sama-sama mendengarkan apa fatwa Imam Ghazali, aku dan ikam sama. Ini guru kita kitab Imam Ghazali, selesai. Penting guru ai badapat pian jar. Kada jua penting banar jua palingan. Ikam bapapanderan, paling minta undangan, dan undangan aku kadada kawa lagi mangabulakan. Kanapa? Aku istirahat dulu. Babila pian kawa guru? Babila aku kawa. Kanapa guru pian istirahat? Memangnya aku ini kada bulih istirahat? Mesin aja istirahat. Ada nang handak kugawi, pintar ai. Apa pian gawi? Ini kada tuntung-tuntung nih. Ini ngalih menerima tamu nang kaya ini, ngalih nih. Ya lah. Ini tahun baru bila? Tanggal 1 Januari bila? Selasa lah. Istirahat aku misalnya. Di rumah aja kah pian, Guru? Sarahku ai. Awak awakku, batis batisku. Kenapa gerang? Ih, ikam rajin-rajin kada suah nakuni aku. Imbahnya sudah nang pina pengajian kena aku tutup, anu, mencari-cari aku, model kaya penuh perhatian tuh. Nah, jadi itu minta ampun, minta reda. Jadi kita ini harus berisi akhlak. Karena akhlaklah jawaban kita. Semua masalah hendaknya dirasa. Rasa, jagalah rasa. Karena rasa senang itulah ketenangan. Tapi rasa sakit itulah siksaan. Nah, rasa senang, rasa sakit itulah kehidupan. Bukan muha, bukan harta, bukan rumah. Semua kehidupan hendaknya dirasa. Rasa itulah hakikat diri kita, roh kita, hati kita. Jasad hanya tunggangan untuk mengabulkan hati kita tadi. Bahagiakan dirimu, karena kamulah yang bisa membahagiakan dirimu. Caranya, pandanglah nikmat. Kikihi nikmat di dalam bala. Kalau pandanglah nikmat, itu di dalam nikmat. Syukuri. Rasakan cukup, itu arti syukur. Rasakan yang dikasih Tuhan cukup, titik. Terus datang bala, kikihi, pasti di dalamnya ada nikmat. Pasti di dalamnya ada hikmat. Saat hati memandang nikmat, hati memandang rahmat, rasa di hati pun senang dan gembira. Itulah kehidupan kita. Surga sepertinya telah kita masuki di saat kita selalu memandang rahmat dan nikmat. Fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab.